Hello everyone. Today I am sharing with you how to make shrimp taco. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំសូមបង្ហាញជូនអំពីរបៀបធ្វើបង្គា taco. Okay, this is the ingredient for our shrimp taco. នេះគឺជាគ្រឿងផ្សំបង្គាសម្រាប់ធ្វើ taco របស់យើង We need 1 pound of shrimp. យើងត្រូវការបង្គាចំនួនកន្លះគីឡូ half teaspoon of salt អំបិលចំនួនកន្លះស្លាបព្រាកាហ្វេ quarter teaspoon of black pepper ម្រេចខ្មៅចំនួន 1/4 នៃស្លាបព្រាកាហ្វេ quarter teaspoon of cumin ម្សៅ cumin ចំនួន 1/4 ស្លាបព្រាកាហ្វេ 1 teaspoon of chopped garlic ខ្ទឹមសចិញ្ច្រាំចំនួន 1 ស្លាបព្រាកាហ្វេ and a quarter teaspoon of cayenne pepper ម្ទេសចំនួន 1/4 នៃស្លាបព្រាកាហ្វេ Now we're gonna pour all our ingredients into this bowl. ដូច្នេះយើងនឹងដាក់គ្រឿងផ្សំចូលនៅក្នុងចានមួយនេះដែលមានបង្គា and mix everything well together ហើយកូរគ្រឿងហើយនឹងបង្គាឲ្យចូលគ្នា and then set it aside and ទុកវាម្ដុំ While waiting for our shrimp to marinate we're gonna make our taco sauce នៅពេលដែលយើងទុកឲ្យបង្គាយើងចូលជាតិនៅពេលនេះយើងមកធ្វើទឹក sauce You will need 1/3 cup of sour cream យើងត្រូវការsour cream 1/3 នៃកែវ 1/3 cup of real mayonnaise 1/3 នៃ mayonnaise 1.5 tablespoon of lime juice ទឹកក្រូចឆ្មា1 ស្លាបព្រាកន្លះ1 ស្លាបព្រាបាយកន្លះ 4 teaspoon of garlic powder ម្សៅខ្ទឹមសចំនួន 3/4 នៃស្លាបព្រាកាហ្វេ and 4 teaspoon of Sriracha chili sauce ហើយនឹងត្រូវការទឹកម្ទេសចំនួន 3/4 នៃស្លាបព្រាកាហ្វេWe're gonna mix everything together យើងនឹងកូរគ្រឿងនោះឲ្យចូលសព្វគ្រប់គ្នា For vegetable we will need 2 cups of coleslaw សម្រាប់បន្លែយើងត្រូវការcoleslaw នេះស្ពៃក្តោបយើងនឹងហាន់វាឲ្យស្ដើងឬមួយក៏យើងទិញស្រាប់នៅផ្សារចំនួន 2 cups some cilantro ហាន់វាឲ្យខ្លីៗ and half red onion finely dice it ខ្ទឹមក្រហមចំនួនពាក់កណ្ដាលយើងហាន់វាឲ្យចំណិតតូចៗអញ្ចឹង
put all our vegetable in this bowl and then put our sauce and don't put it all, save some for topping បន្ទាប់មកដាក់ទឹកសោសយើងចូលប៉ុន្តែកុំដាក់ទាំងអស់ទុកខ្លះសម្រាប់យើងដាក់នៅលើ taco and then mix it well បន្ទាប់មកកូរគ្រឿងផ្សំយើងចូលគ្នា After that, I'm gonna go put it in the refrigerator. បន្ទាប់មកខ្ញុំនឹងយកវាទៅទុកនៅក្នុងទូទឹកកកព្រោះយើងត្រូវទៅចម្អិនបកាយើង We're gonna go grill our shrimp. On a cooking pan, we're gonna put some oil. About 1 tablespoon of cooking oil. យើងនឹងដាក់ឆ្នាំងយើងសម្រាប់ចម្អិនបង្គាយើងដាក់ទឹកប្រេងឆាចំនួន1ស្លាបព្រាបាយ We cook our shrimp on a medium heat. Dương chấm ăn nó bạc phượng cũng khang pek đã phượng medium là mỏ mà nó cũng ao phượng khang việc cloud and cook on each side for 2 minutes or 3 minutes and chấm ăn dạ pe 2 to 3 នាទីទៅ After that turn to the other side cook about 2 to 3 more minutes បន្ទាប់មកយើងប្រែវាឲ្យ cook ចម្អិនវាប្រហែលជា 2 to 3 នាទីទៀត Here is the tortilla that I use for our taco នេះគឺ tortilla ដែលខ្ញុំប្រើសម្រាប់ធ្វើ taco ហ្នឹង We put our tortilla in this pan cook it about 30 seconds on each side វាដាក់ tortilla យើងហ្នឹង cook នៅលើឆ្នាំងនេះខ្ទះនេះប្រហែលជា30 វិនាទីហ្នឹងហើយយើងប្រែមកខាងទៀតទៅ And we topping with slices of avocado ហើយយើងដាក់ avocado នៅពីលើនេះកាត់វាចំណិតអញ្ចឹង Our shrimp taco is done បង្គា taco ឆ្អិនរួចរាល់ហើយ I hope you guys like it ខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចូលចិត្តនៅវីដេអូមួយនេះ and if you are new to my channel please hit like share and subscribe thank you for watching ប្រសិនបើលោកអ្នកមិនទាន់បានចុច subscribe នៅ channel របស់នាងខ្ញុំទេសូមជួយចុច subscribe ដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗនៅពេលក្រោយទៀតសូមអរគុណ